Dog Brain! Pipe. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 1, 2, 3, 4. 4! Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Pinky, Pinky! Dipsy, Dipsy, Lili, Po. Telebajski, telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Tinky, Pinky, Tinky, Pinky, Tinky, Pinky, Tinky, Pinky. Ho! Hojla! Nekoč se je v deželi telebajskov pojavila Pipa. Pipa! Tinky Binky je odprl pipo. Tinky Binky odpira pipo. Ojej! Tinky Binky je zdaj zaprl pipo. Tinky Pinky zapre pipo. Tinky Pinky! Dipsy, Lili, Po. Tinky Pinky! Hojla! Hojla, Hojla! hojla, Hojla! hojla. No, počeševa lase? Pripravljam se za spanje. A bi šla rada v novo kopalnico? Ja, Pridi, greva umit zobe. imamo novo kopalnico. Prvič jo bom uporabila. Prav. Ima novo pipo. Sveti se. Lepo. Če pogledaš v pipo, a vidiš svoj odsev?
Je to strašna pošast? Ne, jaz sem. A res? Vzemi ščetko. A boš zmočila ščetko? Odprem jo. Vodni slap pada. In jo zaprem. No, daj, umisi zobe. Pridna. O, in še zadnje zobe. Bravo, zelo si pridna. Sperem ščetko. Gremo spat. Papa, papa. Papa! Papa! Papa. Še! Hojla! A boš zmočila ščetko? Odprem jo. In jo zaprem. Bravo, zelo si pridna. Sperem ščetko. Papa, papa. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Puding? Telepuding! Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. Telepuding! In vse naokoli je bilo zelo umazano. Telepuding! Telepuding! Dipsy telepuding. Telepuding! Telepuding. Telepuding! Telepuding. Telepuding! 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 Pipa na telestroju je špricala vedno več telepudinga. Vedno več telepudinga. Preveč telepudinga. Preveč telepudinga. Ojej! Čisto preveč telepudinga. Čisto preveč telepudinga. Ojej! Zato je pot takoj zaprla pipo telestroja. Takoj zapre pipo. In pipa na telestroju je nehala špricati telepuding. Kako ogromno telepudinga. Veliko telepudinga! Čas je bil, da Nunu vse posesa.
Telebajski imajo radi Nunuja. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa! Za Pro Plus sinhroniziral Studio Ritem.